inimesed tulid mõtlema. Meie Kuusalu mõttekojas on natuke üle 20 inimese praegu mõtlemad olnud. Mõttetegevused käivad väga aktiivselt. Inimesed pakkusid ise välja olulisi üleriikilisi teemasid, mille üle arutleda ja ka kohalike teemasid. Praegu on meil inimesed kolme rühma jagunenud. Kolmes grupis mõtlevad, vahepeal teeme väikese pausi, võtame esimesed mõtterühmad tulemused kokku ja juba on ootamas ka järgmised neli teemat, mis vajavad arutamist. Kuusalu mõttekoja idee, kuidas tõsta Eesti rahva iivet, kuidas muuta Eesti poliitika rohkem perekeskseks. Mõte on järgmine. Tuleb muuta valimisseadust sellisel moel, et lapsevanematel on õigus oma lapsi poliitiliselt esindada. Valimise päeval inimene, kellel on alaealine laps, läheb valimiskasti juurde ja annab ühe hääle enda eest ja ühe hääle oma lapse eest. Kui tal on kaks alaealist last, ta saab kaks lisahäält, kui on kolm alaealist last, kolm lisahäält ja nii edasi. See lisahääl kehtib sellele konkreetsele inimesele nii kaua, kui nii tema laps saab täisealiseks, ehk siis 18-aastaseks. Sellisel moel me saavutaksime järgmised asjad. Esiteks, elanikkonna see osa, mida me nimetame nooreks pereks, kus on alaealised lapsed, muutub elektoraadina poliitikutele väga oluliseks, väga atraktiivseks. Mis tähendab seda, et poliitiline elu, poliitilised programmid, poliitikute lubadused hakkavad muutuma perekeskseks. Praegu me teame, milline on meie demograafiline olukord. Praegu me oleme libisemas gerontokraatiasse. Ehk kuna pensionärid on meie elektoraadi selline väga-väga mõjukas, väga suur segment, siis paratamatult Eesti poliitika võibki libiseda selles suunas, et arvestatakse enne kõike just vanema põlvkonna huve. Aga see ei ole jätkusuutlik. Me peame muutma Eesti poliitika tuleviku vaatavaks. Me peame muutma noored perekonnad selliseks tõeliselt tugevaks poliitiliseks jõuks. Ja sellel muudatusel oleks ka teine positiivne järelm tulemus. Nimelt palju kurdetud rahva või valijate võõrandumine poliitikast leiaks siin ka teatud lahenduse. Nimelt inimene, kes olles kahe, kolme lapse vanem, valimise päeval tal on ka vastavalt sellele suurem kaal valijana. Ta ilmselt on märksa kohusetundlikum, märksa vastutustundelisem valija kui selline, kes läheb lihtsalt hääletab enda eest. Sest inimene, kui ta annab ka oma laste eest hääled, siis ta ilmselt oma laste tulevikule mõeldes, ta väga täpselt vaatab järele, mida üks või teine poliitiline erakond lubab, ta loeb läbi programmid, ta mõtiskleb. Ta ei tee enam oma valikud kuidagi juhuslikult. Sest inimene, väikse lapse vanem, ta nagu nii vastutab oma lapsest pidevalt, iga tund, iga päev, ta on huvitatud tema tulevikust ja kui me anname talle poliitiliselt rohkem kaalu, siis selline inimene on valijana väga-väga väärtuslik. Teemaks oli liiklusohutus ja esimese mõttena siis see, või üldisema mõttena see, et kuidas liiklus peaks olema korraldatud, et need inimesed, kes liiklusreegleid järgivad, et need inimesed liikluses surma ei saaks. Ja mitmeid mõtteid tuli siis, mida selleks võiks siis teha või kuidas olukorda parandada. Kõige lihtsam oleks see, et täna iga üks meist otsustab, et mina asun korralikult liiklema ja olen kui teistele eeskujuks. Täna tuleb minu juurde. Ma võtsin, et tulme terve rühma kaasa siia, aga siis me rääkisime sellest, et võib-olla tuleks inimesi aidata selle otsuse juurde. Et me peaksime tegema sellist agitatsiooni või kasvatustööd, et kuidas inimestele tekitada soovi, et nad tahaksid ohutut liigelda. Et võib-olla tuleks koos vallaga
vallaga mõtelda seda, et, et mismoodi seda liikut ohutumaks saada. Võib-olla kõige esimene asi läbi mõelda üldse see liikuskeskkond. Kuidas ta planeeritud on, on teada kaegust, et on selliseid liikusele, mis mitte kõige ohutumalt reguleeritud kohti ja sellised ohtlikud kohad kaardistada, just siis, kas siis laste kooli teel just vähem kaistud liiklejate osas. Ja kuidas nemad ohutumalt saaksid jala või jalgrattaga kooli või mismoodi näiteks sealt Kiius, sealt Peterburi maantest teiselt poolt teed, oleks võimalik inimestel jalgsi või jalgrattaga poodi tulla või minna ja vaadata, kuidas see ohutum oleks. Siis on tõstatati alkoholiprobleem, et väga paljud inimesed vallas sõidavad alkoholijoobes, kuidas seda oleks võimalik siis vähendada. Ja võib-olla üks lihtsamad asju oleks, et kui on üritusi, kus alkoholi tarbitakse, et võib-olla läbi mõelda, planeerida, et kuidas pärast koju saada ilma, et peaks uures peaga sõitma minema, et võib-olla kuidagi transporti organiseerimises või kes järgi tuleb või aitab vald kuidagi siis organiseerida, et saaks koju ka pärast. Ja siis on tegelikult on vallas juba algatatud detailplaneeringuna või on liiklusohutuskeskuse rajamine. Ja see oleks üks koht, kuhu võiks siis see liiklusohutusalane tegevus koonduda, mitte ainult siis Kuusalu vallas, vaid tegelikult ka kogu Eestit katvalt. Sellest võiks saada selline liiklusalane teadus- ja koolituskeskus, mis annaks tööd mitmele inimesele, maksimum 50 inimesele. Seal saaks pakkuda soovijatele, kes siis täiendkoolitust, jalgratta koolitust, mopeedijuhi koolitust, õpetajaid koolitada, kuidas liikluskasvatus koolis läbi viia. Samas ka pakkuda autojuhtidele, kes otsivad selliseid ekstreemsemaid sõiduvõimalusi, ka siis legaalselt võimalus seda teha, et selle rajal, mis seal siis on. Ja samas ka, et kohalikus omavalitsuses peaks olema liiklusohutuse spetsialist, kes ala valdab ja seda liiklusohutuse. Eestimaal. Eks me jõudsime oma teemaga päris kaugele ja läksime laiaks, kuna need teemad on kõik oma vajal seotud. Küll selline kõige huvitavam mõte minu meelest tuli veel härral ja see oli selline, et muuta Eesti valimisseadust. On see, et kuidas muuta lastega perede valitsusele oluliseks. Et miks meid kuulata. Ja kuidas seda teha siis, et anda laste hääled valimistel vanematele lisaks oma häältele. Edasi tuli meil jutuks, et eks lapsevanemad tahavad kõik ikka kindlust saada. Kord nii kord naa, et vahepeal öeldakse, et on pered tähtsad sisele, öeldakse, et aga nüüd on rasked ajad, äkki nüüd ikka ei ole enam nii tähtsad, võtame mingi toetused ära, paneme koole kinni. Valitsusel üks mõte kogu aeg, et või üks jõukene siht, et pered on tähtsad ja see on nii, et see oli nii, see on nii ja see jääb niimoodi. Edasi jõudsime juba siis kogukonna tasandile. Pered võiksid oma vahel nagu üksteist toetada. Näiteks kas juba lapsehoiu osas, et meil on, peredel on lapsed, et on ühised probleemid, ühised mured, et näiteks see lapsehoiu küsimus, et kes saab parasjagu võtta kellegi teise lapsed, et oleks olemas see info. Sellises väikses külas see info levib suus suhu, võibolla sellises suuremas kohas peaks olema mingi abi. Tööriist veel, mingi võrgustik sõnaga. Näiteks mingi kuskil website peal on ju üleval. Internet täiesti piirumatu vahend. Et, kui uus perekond tuleb, näiteks valda või kuhugi, et kuidas seda integreerida sinna? See elukoht oleks atraktiivne uutele. Mingi võrgustik näiteks oli idee, et juba olemasolevad pered näiteks võtavad kas või piltlikult öeldes käest kinni selle uue pere ja teevad neile siin tiiru, näitavad, tutvustavad seda kohta. Samamoodi vald saab abiks tulla, ka vallas võiks olla siukene, kus inimesed saavad liituda selle listiga ja sinna listi peale tulevad sellised olulised uudised, mis vallas toimub, mis asju ette võetakse.
Ja ka kellelgi abi on vaja, siis saadab küsimuse sellele listil ja teised saavad aidata. Täiesti võimas info vahel. Kõik olnud ja rallakalandust ei saa ikkagi välja suretada. Ma ise olen perekondlik järjupidevus on 293 aastat, aga nüüd ei saa äkki kalapüüda. Ma olen samuti vahepeal ilma jäänud, kuna vähendasin võrkude arvu, et teised saaks rohkem. Seadusandluse lihtsustamist kala müügil kohalikel rahvale, mitte nii jäigad tervisekaitse nõuded, need on tõesti päris keerulised ja tuleb siin maksta parasjagu ja kõik ja veeanalüüsid, kas või mereveekogu pesetse veeanalüüs tuleb teha, siis tervisekaitse teenistööst on vajavate luba, et sa tohid turustada. Paadist tohib praegu ainult värsket kala, aga juba töödelda ja siis selle peab olema tervisekaitse luad 2000 krooni aastas maksta, pluss veel turustamise õiguse eest 500 krooni. Siis on viiedel on nagu nii juba tõstetud sotsiaalmaksu, mis on üle 4000 krooni kvartalis. Arutasime siin kalandusalaseid probleeme, kuna kalandus on praegu kahe ministeeriumi alluses, keskkonnaministeeriumi allus arvastuskalapüük ja kutseline kalapüük on põllumajandusministeeriumi alluses. Siin viimasel ajal on tekkinud rida vastuolusid ministeeriumi ametnike vahel ja seadusandlus on hakkanud takistust tegema. Kala amet asutada, et üks ametkond selle tegeleks. Ta on terves Eestis probleem paadi ja võrgukuuride ehitamisega. Riigi ranna riba, mis jääb eramaa ja mere vahele, on antud RMK alus, aga RMK ei ole huvitatud tegevusest. Äkki sinna ehitatakse suvila pähe või midagi niimoodi. See on tõsine takistus. Minul on endal siin mitu kuud asi käib, aga ei lahene RMK-s praegu kinni. Anda kohaliku valitsustele paadivõrgukuuride. Selle kaluritele on tekinud tõsine takistus. Viimase kahe aastal on alla 10 võrgu luba. Säilib küll ajalooline igal aastal kinni maksta selle kalapüügiõiguse tasu vastavalt sellele, palju sul püüniseid on, aga samal ajal sa kalapüügi luba ei saa, kellel on alla 10 võrgu. Meie rühma idee oli siis selles, et küsimus oli selles, et kuidas aktiviseerida ettevõtlust Kuusalu vallas ja kuidas panna ettevõtjaid koos tööle. Et kandev idee, mille ümber kogu me selle asja ehitasime, oli siis see, et valla eestvedamisel, valla valitsuse, valla volikogu eestvedamisel tuleks algatada siis vastav kas siis arengukava või teemaplaneering. Ma usun, et või rühmas usuti, et ettevõtjad võiksid ka ise sellest huvitatud olla ja selle, kui öelda, et praegu on nagu rahavaene aeg, et siis ka ettevõtjad oleks ilmselt nõus mingis osas seda ettevõtmist rahastama. Et sellisest arengukava koostamise protsessist sünniks siis ettevõtjate vaheline koostöö, mis võiks võtta näiteks mingi klubi või MTÜ kuju, et ettevõtjad käivad koos ja arutavad asja ja vald on värske informatsiooniga kogu aeg ka kursis, et mis on ettevõtjal mureks, et kust saab vald toetada, aidata. Mis mitte ka käivitamisel, mingitel juriidilistel ja majanduslikel nõustamistel. Ja mis seal salata, sain ma ülesande, et ma pean esitama volikogule eelnõu sellise planeeringu algatamiseks, et mul on veel paar kuud aega, et teeme ära. Nii ilus! Probleemid, mis meil täna on ja need küsimus, mis me täna tõstatame, peavad saama lahenduse järgmise 10 või 20 aasta jooksul, sest et asjad lähevad ja meil võtab palju aega. Ja ühel hetkel ma tunnen, et ma ajan nagu oma asja, et ma ajan ise kõike seda teenust, millest me täna rääkisime. Ja siis me alustasime sellest, et me tõstatasime probleemid, et eakate inimeste probleemid on kaardistamata, kas vallatasemel, riigitasemel, üleüldiselt. Siis koostöövõrk meditsiini ja sotsiaalvaldkonna vahel on nõrk. Ja eakad ei ole ka alati informeeritud võimalustes. Me räägime, me ise ei tea, kus need eakad siis teavad. Nad ei tarvitse ju kõiki informatsiooni niimoodi kätte saada, nagu meie seda saame.
Ja siis need lahendused oleks väga erinevad, et siin vahepeal oli näide, eks me ikka kippu vaatama läände, et rääkisime, mis siis Soomes ja Rootsis siin on toimunud juba tegelikult peale sõda, ilmselt on kõik see asi lahendatud neil mingil tasemel, et vanad inimesed vajavad siis igakülgselt hooldust ja erinevad seal juures, et nad osa on võimelised elama elu lõpuni kodudes saamas siis aegalt, et noh, mis on oluline, et teatakse, et nad seal on, et aegalt kontrollitakse, et nendega oleks kõik hästi ja siis on vajalik see nii nimetatud koduõendus, et käiakse nende juures ja pakutakse vajadusel siis ka meditsiinilist abi. Ja seal kooruvad siis kõik muud asjad välja, mida oleks vaja võib-olla vallas sotsiaal töötajatele teavitust edasi anda. Ja kõige keerulisem siis, mis nüüd siin lõpuski on, et kuidas jõuda siis nende väärikate hoolde või vanade kodu või eakate koduteni välja, et see on nüüd üks pikaajaline selline teavitamise, koolitamise, harimise küsimus, et Et teiks nagu proovina läbi selle, et kaardistaks probleemid ühe küla raames, kaasaks vabatahtlikke, vaataks, mida annab ära teha ja selleks nagu tulemus oleks väga lihtsalt näha, et kas see töötab või see ei tööta, et oleks nagu hästi lihtsalt. Et ta nimetas seda alternatiivteenistuseks ja see oli Saksamaa näide, kus siis näiteks noormehed, kes sõjaväeteenistuses ei osale siis kas siis tervislikel põhjustel või niferdavad ära, et neid saaks nagu kasutada asendusteenistusena ja eelkõige just siis sotsiaalvaldkonnas, et näiteks pannagi need inimesed siis põetama vanureid või ühtepidi on see siis võimalik, selle kaudu on võimalik integreerida neid noori inimesi nägema neid probleeme ja teisipidi oleks neil siis ka see valik, et eks ole, et midagi sa pead ühiskonna heaks tegema, et kas sa siis kaitseb kodu ühtepidi või sa tegelikult panustad oma selle olemisega siin riigis siis eakatesse, et see oli nagu väga hea näite, et mina olen seda varem muideks kuulnud, et minna ja nagu ma ütlesin, kõigil on võimalus neid arvutist nii kirjapanduna kui ka videost vaadata. Aga mis ma siiski tahaksin, et mis me veel lõpus kõik korraks üksteisele edasi saaksime öelda, et korda mööda ütleme, et mis teile saaks minna. Ja nagu ma ütlesin, kõigil on võimalus neid arvutist nii kirjapanduna kui ka videost.